Hai guys, hari ini aku mau cerita ya. Jadi itu kenapa kalian tidak subscribe di channel aku yang ini guys? Kalian masih kenal aku kan? Kan? Aku adalah Bunga Putri yang ada di channel HP satunya ya guys. HP satunya lagi dicas di sana ya. Jadi nggak boleh diambil dulu. Jadi aku itu adalah diganti channelnya yang kalau di tablet ini ya guys. Nih aku di tablet guys. Aku di tablet ya, bukan di HP. HP ku lagi dicas, ini tablet. Karena masih sore, aku upload sebentar. Nah, jadi aku mau bilang kalian masih kenalkan sama Bunga Putri yang di HP sebelumnya itu. Nah, ya itu aku. Nah, karena banyak yang gak subscribe, jadi aku ganti ya namanya, yaitu Bear Love ya, Bear Love, biar lebih subscribernya banyak. Kalau yang di channelku di HP subscribernya ada 180 ya guys. Videonya aku nggak tahu ya, mungkin ada 30-an mungkin ya videoku itu. Dan nanti guys, ini aku uploadnya di video di sini aja guys. Oke. Hari ini aku mau ngupload sebentar ya. Jadi kali ini maaf ya kalau mengganggu. Nah, jadi kali ini besok aku nggak bakalan upload lagi di HP itu. Bukan di HP ini juga, bukan di HP situ lagi. Karena aku mau istirahat bentar guys. Soalnya adikku lagi sakit, jadi nggak bisa untuk upload lagi ya di video yang Bunga Putri lagi. Jadi aku cuman bisa ngupload di video di tablet ini aja. Jadi kalian paham kan aku kok bisa pindah-pindah HP? Karena aku ada 2 HP, ada tablet satu, ada HP 2. Jadi satunya belum aku lihat kan ya, soalnya yang HP keduanya itu lagi dicas juga. Nah, jadi nanti kalau udah puasa, udah lebaran, kalau udah habis lebaran lah, nanti aku ke channel Bunga Putri yang ke situ bakalan update lagi. Tapi besok aku nggak bakalan upload lagi ya di channel Bunga Putri, dan di sini juga nggak bakalan di Bear I Love ya, nggak bakalan lagi upload karena adikku sakit ya, jadi nggak bisa sama sekali. Jadi di Bunga Putri itu maaf ya kalau aku nggak ngupload, mungkin 2 tahunan mungkin aku nggak bakal upload. Tapi insya Allah nanti 2 tahunan lagi aku bakalan upload mungkin ya. Karena aku itu pada Januari tanggal 2, 3, 4 sampai hari Minggu itu aku sekolah guys, jadi nggak bisa. Apalagi hari Minggu mungkin aku mau istirahat sebentar, jadi aku nggak bisa upload besok, nggak bikin video. Aku cuman besok sih nggak bakalan upload, tapi nggak upload di situ, nggak upload di sini. Aku upload yang terakhir ini ya guys. Kalian harus subscribe ya. Kalau kalian nggak subscribe, aku nggak bakalan upload lagi di channel Bunga Putri dan juga channel Bear Love. Kalian lebih suka channel apa? Bunga Putri 180 subscribe atau ini guys yang tidak ada subscribernya? Komen guys. Ya, sambil ditemani ini guys. Ya, ini adalah si Miki. Oke, aku ganti namanya. Oke, bye-bye. Aku bakalan tidak upload lagi ya besok, maaf ya. Karena aku ingin istirahat, suaraku agak serak ya. Jadi aku agak banyak minum ya. Jadi guys, aku nggak bisa upload lagi besok. Jadi aku cuma bisa upload ke bulanan aja ya guys. Karena aku lagi batuk, nanti mengganggu kalian ya. Oke, ini aja yang bisa aku bicarakan. Bye bye.